bendedir. Öktem Bey, Bengi Hatun, siz kervanlarla ilgileneceksiniz. O aç sürüsü evvela kervanlara dadanacaktır. Güvenlik mühimdir. Buyurundur Valide Sultan. Peki İnegöl? Onu Olaf'ın eline bırakacak değiliz ya. Nayman'ı durdurmazsak, değil İnegöl, her şeyi kaybederiz Bengi Hatun. Valide Sultan, bize ölümü gösterip sıtmaya razı etmeyesin. Yurt yurttur, küffar küffar. İnegöl'ü Olaf'a bırakmayız. Bugüne dek yaptıklarım, yapacaklarımın nişanesidir. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.